wrth i ni dod fan hyn at ynghyd, mae'n bwysig cofio yn ôl, mae'n bwysig hefyd meddwl am y presennol, mae'n bwysig edrych ymlaen at y dyfodol i weld ble gallai cymdeithas yr aeth rhoi ei brwdfrydedd, a dwi'n mynd i ddysgu'n siarad bach am beth mae cymdeithas yr aeth yn neud nawr. A, yeah. So mae, oedd y brotest gyntaf ar bont y fechan yn rhoi gobeith i ni. Byddwn ni'n meddwl bod y protestwyr greifiol yn meddwl byddwn ddim yn meddwl byddai gweithred o ddath yn arwen at yfodiad o protestio a gweithredu dros y Gymraeg. Ond ers hynny, rydyn ni wedi ennill bob mathau o bethau. Arwyddion ffordd, sianel, dyledu, statws swyddogol i'r Gymraeg, coleg Cymraeg a mwy. Ac rydyn ni'n dal i frwydro. Roedd y brotest gyntaf dros hawliau iaith, ac er bod statws iaith swyddogol gan y Gymraeg erbyn hyn, rydyn ni'n dal i orfod ymgyrchu dros hawliau iaith, yn enwedig yn y sector breifat. Rydym yn cael problemau o hyd i dderbyn gwasanaethau drwy'r iaith Gymraeg. Er enghraifft gwasanaethau iechyd meddwl. Mae y mam yn gweithio yn y sector iechyd meddwl, a mae'n gweud bod mae lot o cleifion hi sy'n eisiau cael prawf yn y Gymraeg i dros dementia, ddim yn gallu derbyn hynny. Mae'n ofnadw, mae'r pobl yma wedyn yn drysu'n llwyr, er maen nhw'n mynd deall y cwestiynau mae'r pobl yn gofyn. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n cryfau'r sector iechyd. A hefyd, does na ddim arfodaeth ar sector breifat i ddarparu gwasanaethau Cymraeg ar hyn o bryd. Mae'r deddf iaith yn unig ar y sector gyhoeddus. Felly mae angen cael deddf iaith newydd i rheoleifio'r sector breifat. Es i banc yn cyfyrfyn a oedd y dim yn bosib i derbyn gwasanaethau yn yr iaith Gymraeg yn yr twll yn y wal. Mae'n un ofnadwyr yma, o'n i'n gallu derbyn yn Almeineg, o'n i'n gallu derbyn yn Ffraneg, ond dim yn y Gymraeg. A chymod, maen nhw'n gweud wedyn, o'n i'n mynd i wneud e mewn bach. Wel, dylai hwn ddim fod yn broblem, dylai fod yn automatic yng Nghymru, bod gwasanaethau ar gael yn y Gymraeg. Wrth gwrs ni hefyd yn cofio am y frwydr dros sianel dyledu, yn frwydr i gael y Gymraeg ar y cyfrwng oedd y bryd hynny yr un mwy dwyf araf. Ac mae ein hymgyrch heddiw am fenter digidol Gymraeg, yn frwydr i gael y Gymraeg ar y cyfryngau dwyf araf heddiw. Mae'n bwysig bod pobl ifanc yn gallu defnyddio gwasanaethau, maen nhw'n defnyddio ar ffôn fi fel fi'n defnyddio nawr, yn y Gymraeg, oherwydd dyna sio maen nhw'n byw, dyna'r ffordd maen nhw'n fyw heddiw, trwy'r ffônau, trwy'r cyfryngau mwyaf digidol. Ni hefyd yn galw ar datganoli darlledu, bydde datganoli darlledu yn galluogi Llywodraeth Cymru a cwmnïau newydd yng Nghymru i ffynnu mwy. Bydd nhw'n gallu rhoi gwir cefnogaeth i'r iaith Cymraeg ar ein cyfryngau ar S4C. A hyd yn oed gallen ni wedyn, pam dim ond un sianel Gymraeg sy'n gwneud, pam dim ond un sianel radio sy'n gwneud ni. Mae Catalonia gyda nifer fawr o sianeli, a dyna pam mae'r iaith hynny yn ffynnu. Yn y 60au cynnar, roedd ni'n gofyn am gorff datblygu addysg Gymraeg. Erbyn nawr, ni'n gofyn am deddf addysg Gymraeg, i sicrhau bod pawb yn cael addysg Gymraeg a gyda'r gweledigaeth i gael bob ysgol yn un Gymraeg erbyn 2050. Mae'n bwysig, fi'n wir yn credu bod addysg yn bwysig i trosglwyddo'r iaith. Mae'n pobl ifanc ni'n gadael ysgolion nawr. A dyn nhw ddim gallu cael gair mewn y Gymraeg. Mae'n warthus. Mae'r tygau Cymraeg ail iaith. Dyw e ddim yn da. Mae pobl yn gadael addysg drwy gael ail iaith. A dyw ddim yn gallu cyfrathebu yn yr iaith Gymraeg. Pwy wlad arall sy'n neud hynny?
cael tygau sydd dim yn wneud unrhyw wahaniaeth. Mae angen cael dim ond un tygau dylai fod yn Gymraeg. A mae'r broblem tai haf ac ail dau yn broblem sydd wedi dinistrio'n cymunedau ar draws y degawdau. Yn yr 80au datblygu'r syniad o def eiddo i rheoli a chynnal ein cymunedau drwy grym y lleol. Erbyn heddiw, mae bil a chynigion def eiddo ar y bwrdd gan cymdeithas. Ar ôl chydig llai na ddau flwyddyn, mae cymdeithas yr iaith wedi codi proffil yr ymgyrch drwy protestiadau ac raliau nid yw Cymru ar werth. Ac a fydd protest yn Aberystwyth fan hyn yn teithio o amgylch y dref, fel digwyddodd nôl yn y 60au. Ac mae'n bwysig nawr bod ni'n cario ymlaen i bwyso ar Llywodraeth Cymru ac i bwyso ar cyngorau lleol i gweithredu'n llawn ar def eiddo. Hoffwn olaf i diolch i bawb sydd wedi trefnu heddiw ac i hefyd i rhanbarth Ceredigion sy'n gweithgar iawn yn yr ardal i gweithredu ar gyngor sir ac ar Llywodraeth. Felly, ymlaen i'r dyfodol, a dwi'n gobeithio bydd cymdeithas yr iaith yma mewn 60 mlynedd eto. Diolch yn fawr.